ele te ave sau pati la po ele tua. A tele ila pati. A ori le li ne fiafi pati. Give a clap offering to our God. We shall rejoice in his presence in this place. We shall rejoice in his word. We shall rejoice in the items reflecting the message of the gospel. Amen. Now to fifia. Ya, aftai kalesia malosi Otahuhu molta pena. Pu anoa ta penanga ni fiafi. Ya. It is all about Jesus. The weekend in the Untitled Evangelia. Then I'm saying ananafi aftai lautala. My Lord fa malosi le Leauma ngaluenga. Mangalo mai foi mantou ia le tala. Atu foi le upu foi le auto ni matu taya. Amen. Ana mi le tu e lo ngaluenga. Ana nafi, ana le la taya ma tango fi. Ai te mai le nei fiafi. O ngā tonu ngale mu Yesu Kristo. Amen. O te leto e alu tele foi lai se isi mea na pawana meno mona o ia te oile fiafi nei. Ie oli ono le upua le tua le la. Sauni. Ya. Na asu elo Tusi. Mareko na mata upua lima. Amataina Faitau mai luas frutas. Ngata ele luas formaleiva. Fa fonga fa le leia ile afionga le tua. O tala de. Lua va venga na tutupu I ma fa malolonga tasi. Ya ya tu Yesu. No fofongi o tala o fa fonga so ia. Fina ile sona ta ua male o nga o mai le tu. Amen. Ta pu e atili mata so ina I pelta fa nga malanga fa le nga so fa fonga fa le. Mai le los full tasi fa mon mole la songa. Nga ma ngata los fruiva. Ia. O toi fo ya tu Yesu le va ile tasi tu. Ona poto mai le moto tangata to tele ia te ia. Sala tala tane o ia ile vai. Fauta foi. Wa saule tasi o e pule le sunako o ia iro lo na ingoa. Wa na ilo o ia. Ona fa pa u ile ia na vai. O ia matua ai oi mai fo ia te ia o fa pe mai. O le aoti nei lava se o afine. Ina e mali watu. Mai e fa e atu o a lunga ia te ia e malolo ai. O na ola ile o ia. Na la mali watu le mai ia. Wa mulmuli atu fo ia te ia le moto tangata to tele. Malato fe tau mi lava ia te ia. O le tasi fafine fo iwa ia te ia le puna toto I tausanga e se fulu ma le lua. E tele fo I mea na ia ti ngai I fo mai e to tele. Wa umatu ai fo ia na oloa. E le ia o ngā lava ia te ia. Ai peitai. Wa tili ai lo na mai. Wa whaalongo o ia Yesu. O nā luane le I o na tua. I to tonu lava o le moto tangata. Wa pa iane I lo na ofu. A wa whaapea o ia. A fai o te pa iatu tau lava o na ofu. O na o malo loa I lea. O na utu lo leo lo na puna toto. O na ilo le e ia lo na tino ufa malolo ina. Ilo na mai ti ngā. Amen. Ai mai tau le leia I le tala na amata mai. Amatanga mta upule lima. Na ile tasi tu o le au vai o kali leia Yesu mauna so. Sa whaere ngā luenga I tama foilea sa tele noa tu lau. Tu ngā mau. Ena ia ile ke ono. Pe luafe pe amon tupu te moni. Amen. Fo I mai ke riso male au so o. Tuta le waa. Ai pa uia iro I vai o Yesu. A ao Yesu. Amen. Fe mai lai tumu tangata.
E lua me ia tutupu I le fasi vai panoa lea. Ai oi a iro. Yesu fa mole mole si o afine. Ta oto ile mai o tali oti. Ta waina e su mai fa e o ao. Stal tonu e malo lo ai oi amen. Tom mole moto tangata. Le ia se opo Yesu Kristo. Fa mai fa sanga lo lo mai ai ro. Amen. Au tangata ia. O le tu mutu moto la ia tu foi mai o la to mana onga. Poni mai fia fa malolo. Poni te moni fia tutuli. Amen. Ana na fa pa ua ia iroi au Yesu. Asanga lo Yesu ke biso fale ia i Roma olo. Amen. E ola. Ola ile awala. Ya. Po feo tua ai o Jerusalem, tua pa ia de fale ia i Roma. Amen. Na oso ia Yesu fa mai wa muli nei moto tangata to tele. Ale se lau peta yafe wa fua I tangata nga fafanga kai fa Afrika I lima ale Faitau fa fine. Amen. Lunga winga o taimi uma fe malanga Yesu lan nga ruenga o le afe. Fa afe lima afe tangata muri. Fe taomi. Amen. Alo fai fa hola. Yo le tana mana mana. Wanga ia tu Yesu mai airo le fale o ia airo. Ai kolosi fulu fine le mai puna toto. Se fulu lua tau sanga. Amen. Fai mai lona taufi. Kau ai na opai. E tu pau. Le ofu o Yesu Kristo te malo lo ai. Alo fai tina. Se fulu lua tau sanga, o le foto a pea male. Tolu tau sanga na faili misiona Yesu, o le foto a lua tau sanga tanu na faili misiona Yesu. O leva na tafau tu a pati na. Amen. O foi o le maile puna toto. E pe ia o le pela. Jerusalema mai utai le nava itai e inosia. E tuli tu a pase e maua se malolonga. Amen. Ai a faia ele maua. O le unga ale. Amen. Ai fa aftail fa fine. E fa mai na sa ili tonga fiti sa ili fo mai. Nofo tontas. Ai na fa longo lo. Le o wi mai fo mai o fo mai. Amen. E lafi solo sitina e musu e lui. Me fai tele le masani ona. Fai ele misiona Yesu mal fa malolonga. Amen. Maua le vanore tina wa wi Yesu tua ai mutua pa e fare ya iro. A pertinale o wa vanole. Amen. Ya tala malama. Ngona le Yesu Kristo wa ro selemana. Mana fai va venga le ya te ia. Amen. Na tu. Fesili. Oi. Na pai mai. Le seis. Le loe seis. Fesili ya pe te ruma le so. Masani na fai nga luenga le pui o le fa ola mai moto tangata. Amen. Koe vai skula aki, hoi lele aluia. Pleskenge pona ai. Pui. Io awangi pai se si. Amen. O le mea lea pe te ruma lau so na fai. Ale wa maua I le eva I le asole. Amen. Hili siri Yesu ai na pai mai. Peke kailo. Ke lo kakanga e whika ominga e. Pai aku iau. Amen. O fai lau jala ili. Ole manatu momo. Au foi leo le lau. Talia le Yesu lo mana.
Le ata ia iro fa pa u ia au Yesu. Ma ole atu. Amen. Le ata lau te talo. Ile ali. Le alo mana onga o le alo mai o le ale meo e mafatia. Amen. E te ole atu. E tali manao. E talia Yesu no mana onga. E taini e te ole atu ai. E na te le te ena no mana onga. Tali lelei. He is the answer. Amen. He is the answer of your prayers. The answer to your need. The answer to your problems, to your sickness. Just like Jairus. E lale mele tupu I te fia tau iau. Tu Yesu, le ua whaile wha masinonga. Pe ama le se furu lima, luas furu minute iena spende Yesu I. Pe oa il awhai tūla. Amene. Alai whaatali la fina stoina ia ero wha mai watali yoti. Amen. Ele ipopole ia Yesu. He is never too busy for you. Jesus, He is never too busy. Ele busy Yesu mo oe. So mana onga. Amen. Mana au se I loa po waile o walu atu ele mana. Ma vatu ia se upu fa manuia I lona ma. Ia manuia ma maloloina lele. Amen. Ya. Awa maua le lua ina. O Yesu, o le tali, na te talia le lei oe malo mana onga na te le te ena oe. O Yesu e le tai pisi. Amene. Na tu le lei Yesu I pafine puna toto le. Ona I loa e tangata le sa pa e mai. Se tangata o ia se mana onga tu ngā o lewa na mafatia I te tau na ave ila na upu whamanui. Amene. Ya. Na fa wa uli tala. Aman mole la usunga fa ngai mai le tolu tasi se ia o ile tolu ono. Tolu fit. Ya. Ona fai mai le ona so o ia te ia. Wea si la fia le moto tangata o lo fitaomi mai la tau ia te oe. Ai te fetalai mai ea po o aina po I mai ia te au. Wa sila solo fo o ia. Ina ia sila fia le na faya le mea. Alfa fine, ua matau manga tete. Wa nai loa le mea ua ia faya ia te ia. Wa saumo fa pa o ia i ona luma. Matau tino atu le tonu ia te ia. Ua fetalai atu o ia te ia. Lo uwafa fine. O lo fatu atua wa e malolo ai. Ina aluia oe malmanuia. Mai e malolo I lo mai te ngā. Ua mai nisi mai le fale o le ua pule le sunako. A fetalai mai o ia. Ua whapea mai I la tou. Ua o tilo ua fine. Se ale me te whaalawe lawe ai pēr I le au au. A o Yesu. Ua whaafafonga le tala ua tauina mai ai. Ono fetalai atu lo le o ia I lea upu. I le pule le sunako. A ua te mata. Tau lava ina e whaatua tua. Ua le mawhai. Hallelujah. Wonderful. Hey. Na ua tua siti nā lea ua le yasana me mawhai wa maua ia Yesu. Tau tino loa. Ana ia la upu whamanuia ke riso. Lo ua whawhine. O lo whaatua tua wa e mā lo lo ai. Nā aluia oe male manuia. Ma ia e mā lo lo I lo maitinga. Hallelujah. Ele I uma. Ele I pine le upu le ake riso. Ai tutu mai tangata o mai whale o iairu. Le ale me te sanga. Hapupole ai le o le rapai. Le whaia onga. Amene. Ua oti lo a fine. Hallelujah. Pe amal sfuru lima, luas sfuru le tolu sfuru minute le whaia ele kamai. Drama, ma le issue le I. Ele ipopole Yesu. Amen. Le o saul melon tolu olea. Le whaatua tua.
Lena ma ta ua foi le fiaf. Le uso ma to tula. Amen. Fatua. Ole fatua. Tate mafaya ai mea uma. Amen. Paua leo le mea na moe e sitina le. Me wa umana tupe. Umana oa. Ele ai se malo lolo na mai. Ngale ngau. Amen. Na ngona loa. Ole ua ngai mai ke rison fo mai alu fale ya yu. Pa peltina o lo ua vanolea. Fa ta ua lo ua vanolea. O te misi ia. O paua o misi. Tala le lei. Ele te ena ele faola. Ele tu ua ele faola. A fa pe wa watu le mana na tia ia la ia po ai la wo ia amen. Amen. Le ai na watu le upu fa manuia ia sitina. O te tali tonu na matua ma lolo ina le leiltina i toi tau sanga o lona soifu. Amen. Asa upati le tua ni fia. Fa tua o tina le. A le foi wo toi musu fa fatai le le loto ni toi no ia iro. Ana se Samoa se ia iro Samoa. O kilo wa ngau sa ngei. Ale fai ngi me ia la au mai kanga kala o Kolosia ke riso ina vai. O te popole tau ina e fa tua. E ola lo to tu la mai lo wa fin. Nei se tala to mumu tamalo ya iro amen. Fa tua. Tangata o mautinoa na upu manantal sanga ya Yesu. Tau ina fa e o awe malolo ai. Por ale time pe ati watu o oti. Tau ina fa e to tu mai lo wa fin. Amen. Tangata o mausalir fa tua ile tu. Fa tua ya Yesu Kristo. Ole mena le o tupu. O delay. Le si fa malolo ngale no mo te tau alu ya Yesu. Ai fa ya tu ya te oi. Pe vave mai ya Yesu pe delay ya Yesu. E saoa. Perfect timing a me ke riso timing o mama so. Amen. O te popole. Na le me o le vana e te talo ai. Hallelujah. E tu aia. Ai fa tau no ina lava Yesu Kristo. Fa maoni o ia o le no fola. Every promise, every word is a yes and amen. E leo se tangata e tala pelo ai. Amen. Ia, wa fia ngora, wa koru, fa tutua. Amen. Oi wa fa. Pea wa umainga. Therefore, Jesus' timing for answering your prayers is the perfect time. Amen. It is the perfect time because He is Jesus. Amen. Keep praying. Keep believing. Just believe. And all will go well with you. Just believe in Jesus. Put your faith, put your hope in Him. Amen. Yeah. Ole. Yohane sfurtas. E te abe Faitau fale. O tatou mawala I unga ole whaamalolonga ole. La fino sto ina ia iro. Amen. Ruatu le whaola. Ai ula maila waingala I o wot. Haku Yesu. Ia. Kilia mai kako whafosi I whai aku whai Lavea. Whai whaamalolonga wheta la Yesu talita ko Amen. My daughter, I say to you, get up or rise up. Amen. Lo wafa fine tula mai. Malolo ina le fine fulu tau sanga ya iro. To ave sa upati ile tua. Fa tua le leile loto to malo. Amen. Lei mas complain fa pewo. Polokar me I wo le nga otisio na fine ai. Fa tua to ina le mana fa iba venga. Mana fa malolo le tatu fa. Hallelujah. Ya, le tala na ia le tusi Yohane. Sfurtas. Fatuina o la salo. Le mata upu ato alina.
O le tala atoa le whaatuina o la salo. Amene. Ai wha mausali e la o maule muri e longa fia. Whape lima. Jesus' timing is the perfect time. 4 days earlier or 4 days later, it's still the perfect time. Amen. Te adu fale Faitau talana ya whaatuina o la salo na Ioane foi na wha mawina le talana na ila whai mangiria. Ona e ele ngata o la salo le wo Yesu Keriso. Fa foi na yon tu fa fini Mareko Maria le na se tuli Keriso te moni le o ta ele fangu ana pasa u ba Yesu Maria le amen. So taimi uma fe malanga Yesu anga ia te Tanielu na Jerusalem yana nga wenga mapui a mai le tala a fatoa umana ka mo e mai o Jerusalem kau fe kongi ma e kau nga upu mana au fa yo mana ku skupu ya ele yo ele upu tu spa because his time is not yet coming ele me faz singa pa sa wa Yesu furu mai ala kau fe kongi ko la ko ma pero ni morke bon aru Yesu le la ko va ele Yesu na ko nga pa I fa mai la so ka umangi yang kau fe kongi mai ka ko yo ala fe me ka ko yo au manga le lua so ka nga mai fe au ana me manga ia wele le me mo ya hiro tangata sa ole tatalo ya Yesu tina mai funa toto na halu lo na fa tu ya Yesu amen fele me ya ile le manna le fa iba venga te mo oi man malu le tu le me la ya ile man malu le tu amen te sau ya te mo ile fa mano longa te le mo ai se sime o le ale umi te mafati ai po so mana onga se me tu nga te mafati ai matatalo o mai o le tino o I mamalu le tu te mo ai tali amen pe yo na alu o fine ile me o ye Yesu pa ia ile ofo Yesu amen na salo mai le fe au ia Yesu la wo la salo o ma ele I ngoi Yesu to no foi lesias o malesias pe todo aso Yesu yo so ta to no pesa mana o le fa ola se kau kam ta un mele ka mo ngave si mai amen penga pawa na Yesu ai lor nga mele se me ki lo amen Jesus timing is perfect time amen so na yel tala ele ngata wala talata ile taimi walu ele malanga fatu po Yesu ena makaka malaupama maofu mtiti Yesu na sini le si lo vai aso oti maliu Yesu amen so le fa longa le fatu ina la salo ta o to Yesu yo na so o ye le manna fatu e woti amen alofa o I le ainga ya iro le meo le tau fitangisi o maliu ana li ua le ori ono Yesu Keriso faiva venga fa amalo lo ma amen o I le Ioane frutas na ia le fai upu pito pu wale na fasili le tangata pu wale tu spai amen na le mentu ua tangi Yesu lona lofa ya Maria na Mareta yang sa yang ai tini ana nei le oti matwen amen ya langa sa I lole le ole wo le ole fa ola le ele isa ika foi le amen o I le na fa ali me Yesu o nei ole to tu ma le ola ole fa tu mai ya ta I wila vai na oti o ai ola pe amen ya le ausoi o le upo le na le tu ave sa pati le tu le nifia eta lia le Yesu o so se taimi
te le te ena oe na te le tulia oe. E le pisi te le Yesu mo oe. Whataunuina. Whatinoina me uma. O e ole matita lo tuai. O lo whatuatua. Whatuatua mausali. E te tu maua i te tono la na ngā luenga. Amen. Sa ia oe le aso tātou ti toi wheiloa i ai mai. Lea foi le umi. Lea se mana onga la walunga tu ngā o le mana e titalo ai. Po se mai foi o le tino. A fai aso, vai aso, masina, tausanga, fia tausanga o fatari. Amene. Fatuatua pea. Amene. Tatalo pea. Au auna pea. Hallelujah. Praise God. Whamanuia le tua e lo loto ni nei fiafi. Suafo Yesu. Amen. Amen. Ale tu lai mel nei fiafi na o tatou whaalongo le upo le tu le nei vaengo le fiafi tu lai mai moni le ngang whaafitai le whailaunga e moni ama whaamaon ta ua le whailaunga wha meo le taime le tu it's perfect time amen e moni whaamaon a wha mea whai eiro whaatuatua we need faith in your heart whapenao na control i oe ma e langona ai le lei ma le whaamaon o le tua leanga le lei le nao le tua o por kalame a Yesu la lava na matua saunia le lei ma le ato toa e le popole Yesu se ialu i le mai le o mga fai i le tama e malololo wa fafini kaua kwa Yesu le ala ma fai e toi le wha malolonga tali tonu le lei Yesu i lana mea lai fai amene le wha maonu i le nao le tua nao mia le wha tua i lo loto tali tonu ai ma tatou tu mau ai tau ia te oe le fiafili ne mana ia o le mele na tau le whailaunga whamena whae au Yesu ala whamela apostolo Paulo wala auto ina me whae o lato rimo tau ia te o le fiafili nei au ia ia se mea na saumo o le fiafili nei au ane tua na wha atolu ana usu le au le pese le la usu mai le asa mea o e langona ina o le asa mea na pa ia le whiau i le fiafili nei sau luma nei le ia isunga i whawhengainga o toi ina o le kalesia whamela apostolo Paulo wala auto ina me whae o lato rimo whapena ona manuia ma pasi toi le mana na usu mai le au le pese sia toi lo lima le nei baenga le fiafi au ne tuina le noel amen hallelujah praise the Lord sia toi o lima mo ini mai o fonga le fiafi now ye lo loto le fiafi le nei au ne e uru fai to lai le fa manuia ma pa ile tua ya toi le fiafi nei hallelujah Lord thank you Jesus praise your name yes reach out and touch the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, Jesus. Praise your name, Lord. Glory, hallelujah. You are worthy to be praised. Hallelujah. Reach out. Fire. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Reach out and touch the Lord as He goes by. Reach out and touch the Lord as He goes by. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. To answer your cry. Your needs He'll supply. Reach out and touch the Lord as He goes by. Reach out and touch the Lord as He goes by. You will find He's not too busy to answer your cry. He is passing by this moment. Your need
and touch the Lord as He goes by. You will find He's not too busy to answer your cry. He is passing by this moment. Your needs He'll supply. Reach out and touch the Lord as He goes by. Reach out and touch the Lord as He goes by. You will find He's not too busy to answer your cry. He is passing by this moment. Your needs He'll supply. Reach out and touch the Lord as He goes by. Reach out and touch the Lord as He goes by. You will find He's not too busy to answer your cry. He is passing by this moment. Your needs He'll supply. Reach out and touch the Lord as He goes by. Reach out and touch the Lord as He goes by. You will find He's not too busy to answer your cry. He is passing by this moment. Your needs He'll supply. Reach out and touch the Lord as He goes by. O te fia au na pea. Pese atu ei le fiafi le nei. Hallelujah. Si atoi au lima I lau watua. Watoi lau vi inga le nei a fiafi. O te fia au na pea. Hallelujah. Yes, Lord. Si atoi au lima le nei a fiafi. Hallelujah. O te fia au na pea. Te ia fia mai lau matai. Na foai o tui na nauna. Ei no toi la loai. Kupula mata wau amana. Wau I loa lau whao na tana. Whawhetai Yesu wa sui ai loa lana. So
fio mai lo matai na foa I o tui na naunga nei lo toi la lo ai kupula mata lo alanga wo I lo la va o la tana va fetai Yesu o tui ai lo olanga tafia laura ina lara upu ia ngana si o atulu ma fafanga e fia ai ina na fio ngatato te olai tu lo lo fai manatu esa tana e tu lai mai talia lo Yesu lo to mai tu lai mai se fia la bea se ia fio mai lo matai na foa I o tui na naunga nei lo toi la lo ai kupula mata lo anganga wo I lo la fa o la tana va fetai Yesu asui ai lo olanga Sabia laura ina la upu ia no si o atunu ma fafanga e fia ai ina na fio matato te olai tu lo fai manatu esa tana e tu lai mai salia lo Yesu lo to mai tu lai mai o te fia au na bea sei a fia mai lo matai na foa I o tui na naunga nei o toi la lo ai kupuna mata lo anganga wo I lo la fa o la tana va fetai Yesu asui ai lo olanga o te fia na bea sei a fia mai lo matai na foa I o tui na naunga nei o toi la lo ai kupula mata lo anganga wo I lo la fa o la tana va fetai Yesu asui ai lo olanga va fetai Yesu asui ai lo olanga va fetai Yesu asui ai lo olanga Loro mano tua. Va petai tele tama. Mai ele tai au te yo mai la pia. Ma fa petai lo wanga le lei. Au tu na tu fa mo mo tama. Vi ia la wa fio ma fa petai lo wanga le lei. Fa petai le ne fia fi tama. Sai lo upu le tai au. So tai le lei ya tama ma le fia fi. O le vi inga e fo I la wa fio. E ua mātou te whaia, ia vi ia la wa fio. Po ia me uma ia joy. O wane li tangata, o wane ia te I mātou. O la wa fio e vi ia le fiafi nei. Whaftai lo wanga le lei, whaftai lo awai mai, whaftai lo fisosoani mai. Pa manuia o mātou mātua whalea nganga I Samoan. Toi te Leauma I li tāsole nei vai aso, lungo le ea o wala e wia, pui pui e le mana o lo toto. Whamanuia e mātou uma le nei a fiafi. Whamanuia lau e kālesia o tangata, Via na wala mai ai lo fina ngalo. Whamanuia ta mā fōi lo lava vi inga. Mātou whape atu, ia fōi le vi inga ia atoe. Whaftai tele lo mātou watu. Hallelujah lo. Glorify your name. Glorify your name in all
nu o le whanetanga nei sa i o le whavavau. Whavavau e whavavau lam. Amen e mame.